Kuliah dâ' emma, mè' ta' alako bhâi. Bân polè bapa' bânnè kèng ta' makuliah ka kakè. Kakè ghu ta' la ajhelling, kakè ghu ta' la tao kabâdâ'ânna rèng towa ènga' apa. Bapa' ghu ta' la ngoca', mon akuliah alako ghâllu, long-molong. Sèngko' mon pas alako kaadâ', Pa', ta' kèra dhâddhi akuliah. Tako' rung-burung bâriyâ. Oh, berarti kakè bânnè kèng akuliah ongghu, kèng sengka ka lako. Ya wis, sèngko' mon ta' èpakuliah, pas abhâjingnga sakalè. Astagfirullah, apa sè èkoca' kakè, Cong? Dik. Dik. Eh, kakè, Dun. Arapa, Ceng? Engko' enga' ka masa lambâ' sè ghi' asakola, ro, Dun. Lambâ' mon ghi' asakola, terro aghârâ lulus. Satèya pan la lulus, pas posang ngan rèya. Pas dâmma'a rè, Dun? Ta' iyâ, Rik. Can engko' lambâ' nyaman pan ta' sakola, bebas. Kapan satèya pas posangan bân sè posang. Ternyata odi' rèya sajân towa, sajân malarat, Dun. Sajân dewasa, sajân bânnya' beban. Pas kerrong rassana ka masa-masa lambâ', Dun. Ta' iyâ, Rik. Kerrong sè amèn lèkèr, sè amèn ghâmbhâr, sè nyo'-anyo'an, ro. Ta' iyâ, kakè sampèyan sè nyo'-anyo'an sè para' tèsè lemah. Ta' iyâ. Sè polè sè lebur polè kakè sè atokar bân budi, ro. Pan kala sè nangis, ro. Pas la, apa la, Mara kadhibi', Ka'? Tao, Lè', sèngko' bingong arè. Bingong arapa? Iyâ, tang ana' jiyâ, Lè'. Mènta akuliah pas mok-ngamok è roma. Dâripadâ emma', Ka', makè ta' èpakuliah. Ta' la soro alako bhâi. Ghu ta' sè kowa, Lè'. Bi' sèngko' la èsoro alako ghâllu sambi long-molong. Marè nemmo andi' pas akuliah. Rèng dinna' rèya, Ka', bânnya' sè soghi, bânnè kèng ollèna akuliah, kèng ollèna alako. Anu apa akuliah, mon ghi' padâ akarkar sè alako? Bânnya' lana sè akuliah, Ka'. Kèng pas ta' dhâddhi pa-apa kawan kalowar. Bhender kakè jâ, Lè'. Ghu ta' jân bi' engko' sè kapèkkèr. Dhâggi' makalowar biaya cè' bânnya'an, pas ta' dhâddhi pa-apa. Iyâ, kèng mon ana'na kakè terro èpalakowa, iyâ mayu panoro' sèngko'. Iyâ, marè ollè pèssè, Bun. Nyaman, nyaman. Oh iyâ, kakè dhâddhi sè akuliah? Tao, ghi' bingong, ghi', Dun. Bingong dâ' remma? Ghi' bingong nyarè akuliah è dâmma jiyâ. Iyâ, mon ca'na bapa', pan ca'na sèngko'. Iyâ, berarti mungkin ngajhi bapa'na kakè soghi, coma mon soro akuliah malè. Iyâ, bânnè soghi dâ' iyâ, Dun. Makè tang rèng towa padâ ta' andi', padâ jâ-ngajâ kèya. Iyâ, kèng ko' mèkkèr mon ko' ta' akuliah pas dâmma'a. Alako ta' mungkin polana ko' ghi' lebur asakola. Mon kakè dâ' remma, Dun? Sèngko' mon akuliah sossa. Sossa apa, na? Iyâ, kakè ta' la dhibi' engko' mon sakola la kon neppa' kakè. Mon akuliah engko' mon ojhi neppa' ka sapa? Cong, engko' ètabârâi lako bi' Lesa. Dhâddhi mon kakè alakowa, noro' Lesa. Pa', sèngko' akuliya'a, engko' bânnè ngolèya. Cong, orèng sè akuliya juwâ ghu ta' sè èsarè lako. Bân polè, orèng dinna' sè ghu-soghi juwâ ajâ ollèna alako bânnè ollèna sè akuliya. Bânnya', Cong, na'-kana' sè akuliya, tapè marè dhâddhi apa? Pa', akuliya rèya bânnè urusan lako, bân bânnè urusan dhunnya. Adâ' hubunganna, Pa', alako bân akuliya rèya. Bân akuliya ta' harus soghi. Ya wis, Pa'. Mon kakè lakar ta' bisa abiaya engko' akuliya, engko' nyarè dhibi', engko' abiaya dhibi'. Blas mokong pas ta' kennèng bâlâi sakalè. Akuliya malolo. Jhâ' orèng sè soghi kèng alako, bânnè marghâna akuliyah jiyâ. Dih, budi, Ri. Arapa, Bud, mè' cora' bingung. Tao, Rik, ghi' buru atokar bân tang rèng towa, Rik. Astagfirullah, ta' ghenna ongghu, Bud. Jhâ' rèng towana ètokarè. Tokar ghârâ apa? Engko' jhâ' terro akuliyah, Rik. Bi' bapa' soro alako. Sèngko' mon alako kaadâ', tako' rung-burung bâriyâ dhâggi' sè akuliyah sèngko'. Mè' ta' ghârâ tokar, Bud. Mè' ta' ngabâlâna ghenna bhâi jhâ' rèng towana jiyâ. Marè engko' ngabâlâ ka bapa' jiyâ. Kèng mokong. Engko' apa èkatèma kèng sengka sè alakowa. Pas orèng sè ghi-soghi juwâ sè èghâbây kacang. Soghi bânnè ollèna akuliyah kèng ollèna alako èko. Iyâ sèngko' nangkèng ngamok. Iyâ ajiyâ kan rèng towa sè ta' paham rowa, Bud. Soghi rèya urusanna Pangèran. Bân kuliyah ajiyâ pendidikan. Dhâddhi korang salpa' mon ghâbây perbandingan. Iyâ ta' iyâ, Rik. Engko' bingong. Bi' bapa' jiyâ engko' la ta' èbâghi akuliyah. Iyâ engko' san-mèsan ongghâ'â ka Sorbhâjâ, ghi'-joghi'na. Nom-ènom noro' Suramadu yâ, iyâ. Bâdâ apa ma' cora' abahas pèssè bân pendidikan? Iyâ rè, Ka' Towan, Budi ta' èbâghi akuliyah, èsoro alako. Polana orèng sè soghi rowa kèng ollèna alako, bânnè kèng ollèna kuliyah, èko. Oh. Cong. Rèng towana engko' bân kakè rèya masih menganut pemahaman mon ta' alako, iyâ ta' hasèl. Mereka ta' paham tentang perjuangan, pengorbanan, apalagi biaya. Rèng towa ghi' ragu sè masakola ana', tako' ta' kowat abiayaè. Nan jiyâ rèng towa kita è dinna'. Kita mau merubah itu, sulit. Sè bisa ngobâ, iyâ kakè jiyâ. Kakè kabbhi harus berpendidikan, karna sè bhâkal dhâddhiyâ ghântè rèng towana ghu'-lagghu'. Bân polè, Cong, kuliah itu bukan jadi tolak ukur harus soghi. Rejekkè, kasoghiyân, ajiyâ urusanna Pangèran. Bân pendidikan itu adalah proses pendewasaan. Dâ' remma dhâggi', apa sè èkaollè kakè jiyâ bisa aghuna ka orèng laèn. Iyâ ta' iyâ, Ka' Towan. Pas dâ' remma rèya engko' bi' bapa' soro alako. Sedangkan engko' terro akuliyah, pas bingung sèngko'. Cong, mon kakè bingung, hati adalah penasehat paling bijak ketika otak yang menjadi raja tak mampu berbuat apa-apa. Artèna, Cong, mungkin otegghâ kakè ta' bisa, paburu ka atè. Malè atè sè aberri' kapotosan. Sebab, sè kalowar dâri atè itu murni kebenaran. Engko' pas enga', Cong, ka dhâbuna Ra Tohir. Penderitaan, kemiskinan, mungkin adalah beban bagi pendidikan, masalah bagi pendidikan. Tapi kemiskinan, penderitaan bukan alasan untuk tidak berpendidikan. Artèna, mon kakè paham ka bahasa jiyâ, tadâ' alasan, Cong, untuk tidak berpendidikan. Ngartè?